God dag, dag, mine damer og herrer på internett, og velkommen til en ny episode av Kanskje vi gjennomfører. Jeg har med meg Alexander. Hei! Woho! Hei, du tar en liten dans. Oh yes. I forrige episode så lovte vi at vi skulle ta og fortelle en liten anekdote, eller jeg skulle fortelle en liten anekdote. Mens Alexander kanskje skal prøve å sprenge noen vegger, hvis jeg ikke husker helt gærent. Ja, for vi... Ja. Oi, der var det en luke. Igjen, jeg må bare si veldig kort. Jeg er så usikker på kontrollen her, ja. At det blir nok du som kommer til å styre det mest. Ja, det er helt ok. Men jeg har fått lov av Mattis til å bruke C4. Og kanskje sprenge noen hemmelige vegger. Fordi det med vegga, det var den anekdoten min. Ja. Fordi når jeg var liten og spilte det her, så skjønte jeg ikke hva jeg skulle gjøre her. Og jeg ringte til Colonel, sjefen på radioen, og spurte hva jeg skulle gjøre. Jeg forstod ikke så veldig godt engelsk, så jeg fikk broren min til å oversette hva jeg skulle gjøre da. Og det Colonel sier til deg, hvis du finner ut å ringe i din egen playthrough, ser, hvis du velger å spille, så skulle du leite etter steder i veggene som så nylig sementert ut. Ja. Og i tillegg til å bruke synet, så kunne du også banke på vegga, fordi det er en ting du kan gjøre i spillet. Du kan banke på vegger for å hovedsakelig lure fiender til det. Distrahere de ja. Til der hvor du lager lyden. Ja. Men her i dette spillet her, så kan du banke på vegga for å høre etter en annen lyd på veggen. For eksempel si at det er litt ekstra hurt. Yes. For eksempel. Nei, nettopp det. Og vi ser jo det her at de har gjort en ganske crappy jobb. Det har de. Med å skjule sporene sine. Det er ikke maksbo-kvalitet liksom. Det er ikke det, de har ikke leid inn noen interiørdesigner liksom. Absolutt så ikke. Så jeg tipper at den veggen her skal sprenge seg. Men for å dobbeltsjekke så kan vi jo prøve det du nettopp snakket om. Det her med lyd. Skal vi høre. Skal vi høre. Ok. Vanlig lyd. Vanlig lyd. Ok, litt mer hul lyd. Litt mer hul. Men som vi snakket om i pausa, du hører det veldig mye mer tydelig enn originalet. I mitt hode så hører man det i hvert fall. Det kan hende vi tar feil, men jeg synes i hvert fall at... Ok, så her står det. Plastic explosive with remote detonate. Press A button to set, press B button to detonate. Da prøver vi det. Mm-hmm. Da trykker vi på A, og så går vi litt bort, og så trykker vi på B. Yes! Du fikk det til, du. Jeg gjorde det. Er det noe farlig her inne? Go into the asshole. Og det er... Ok, se her, ja. Nesten bare støff vi hadde fra før, men... Ja, men mer. Mer støff. Mer støff, ja. Absolutt. Sånn. Og så mener jeg husker at det var et... en litt sånn svak vegg her borte også. Der, svak, der. Åndssvak vegg. Åndssvak vegg. Ok, så da prøver vi igjen. Sånn. Fordi også, den personen vi leiter etter nå, som ble sagt i cutscene, forresten, ja. Vi leiter etter en mann som heter Kenneth Baker. Hvem var han igjen? Oh lord. Ah, fy faen, det var nære. Herregud. Oh, herregud, det var nære. Det var farlig nære. Det var ganske nære. Er det noen traps her borte, tror du? Eller kan jeg bare... Vi bare tar sjansen med. Full, full, full. Men da har vi det her til senere. Det har vi. Og der var det enda en. Jesus. Oi da. Ok. Kenneth Baker. Kenneth Baker. Stemmer det? Nå husker jeg hvem han er! Ja, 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 ja. Den mannen leiter vi etter nå, og han har visst nok blitt... han er jo tatt til gissel. Han er jo en av de personene vi har blitt hyret inn for å redde i hele oppdraget vårt. Stemmer. It's one of our primary objectives. Yeah, he's one of the primary objectives. Han er da en sjef for et firma som heter Armstech. Armstech, stemmer. The Armstech president, Kenneth Baker. Husker fryktelig mye fra deg, venner. Oi, det var tøft. Det var tøft. Og han tror jeg er inne i her. Jeg mener du husker at han blir litt sånn ufrivillig utsatt for litt sånn BDSM, hvis jeg kan si det. Det stemmer veldig bra. Så, vet du hva? Bra. Nå tror jeg føler meg mest komfortabel med å gå inn den døra her, og så gir vi kontrollen til Mattis. Da overtar Mattis. Mattis, assuming control. Har du nok kabel? Jeg har nok kabel. Jeg har nok kabel. Jamming. Yes. Det er noe der jamming på radioen. Ja, så her kan vi ikke ringe til enkelte folk. Oh snap. Faktisk. Oh snap. Men selvsagt er det enda flere vegger vi skal sprenge, og den der ser ganske... Det ser ut som de tok feil bøtte med... Hva er det, sånn drigolin-maling? Segoment, hører du? Sement, skal jeg si. Sement. Nei, men, segoment. Segoment, hva noe enn det er. Oi. Er det også en secret vegg? Jeg bare... Ok, vet du hva? Dette er så game design, fordi
du ska ta den väggen till vänster där också, sant? Ja. Och du har fått exakt antal C4 till att ta alla de väggarna. Absolut. Okej, okay, I kind of like this. Och här måste också här måste vi få med oss. Ja, for, ser du ju inte skitten på radarn? Nej, jag ser inte någonting. Det som är tufft här det är ju det att hittills har vi bara haft vanliga övervakningskameror. Men det kamera här, check ut det. Oh. Det är en turret. Det är en turret camera. Men det som är tufft är att i enaren så måste du bara undvika den här eller kasta en chef. Mm. Finner vi är first person, check nå. Mm. Oj, det var inte mer än en kule som skulle tisse. Det var inte mer än en kule som skulle tisse. Så det är ganska fint. Och det är väl ett kamera här också tror jag. Så då tar vi den också. Kablam. Nice. Och så får vi inte gå in dörra. Okej. Okay. Jag trodde vi kunde förlåta det men för det är kanske ditt, det är kanske ditt om att gå efter på. Ja, ska vi se, den här har level 6 så den kommer inte typ på sån 7 timmar. Vilken level är det vi har nu? Det är 2. Level 1 har vi. Level 1. Okay. Så hvis jeg, spoiler alert, vi får level 2 av Kenneth Baker. Vi gör det. Och han har lite noja. Mm. Där han ligger står strap up och det skönjer jag väldigt gott. Mm. Sätta in i situationen hans liksom. Jävligt, helt jävligt. Det som är tufft här, nu sprängde vi vägen. Hur mycket tror du han skvatt av det? Han bara står där och bara I'm a stand in here. Och han bara chillar som ingenting har skett. Och det som är tufft är att härifrån så kommer ingen bara skjuta mot dreven, så. Nej men varför gjorde du det? Jag tycker det var lite artigt då. Ja, men han har inte gjort det nu, Mattis. Du kan inte bara göra sånt. Det är ju bara videospel. Men då mistar jag ju helt immersion här. Nej. Ja, ja. Ja, ja. Men okej. Okay. Grejt att veta att du kan göra det. Jag kan det. Jag kan det. Du trenger inte att göra det. Må absolut inte göra det. Absolut inte. Men du kan göra det. Kan göra det. Men det jag uansett gör är att jag bara ja, vill ju lite sån kedlig då, men nu tar jag bara och gör det samma på nytt. Jag speedrunner det bara. Gör sån. Okej, okay, jag sätter på timer. Trenger det. Hoppas jag får se. Så vi sån. Och så skjuter vi. Oj. Haha. Nice. Timing. Är det några items där? Så då bara. Du kunde ju bara tagit den för att gjort det. Du hade bara tagit den. Ja. Se, ska vi se. Oj. Ja. Sånn. Nice. Det var den tatt. Vi ska ju hit senare, sant? Det, ja, men vi får ju uansett inte gått hit efter vi är färdiga. Åh. Beklagar folkens, det är lördag morgon. Ja. Lördag vad pratar du om? Det är ju måndag idag, Alexander. Är det det? Ja, det är måndag idag. Oj, okej. Okay. Mm. Eller fredag, avhängigt när den episoden eller kommer. En halv söndag. Eller en halv söndag, ja. Eventuellt. Det vi kan göra, vi kan vara lite snill mot den då. Vi kan få till att sova. Gör det. Ja, men får du snacka med han då eller får du någon cutscene med han då? Visst du får inte att vi kan pröva. Mm. Okej, okay, då bara ligger han där och chillar och så vad sker nu? Nu är jag spänd. Så lägger vi ut en bok, nej då. För jag husker var Oslot är det där kommer här. Oj, där vaknade han! Han var sån. Det var lite öft. Oh my god, det är säkert sån. Is this a bad dream? Och så bara, oh fuck, jag är här fortsatt. Ja, stämmer det? Jag har fortsatt en arm. Stämmer det? Det var sån det var. Okej. Okay. Nu kommer det en cutscene. För det här, spoiler alert, blir då första ordentlig bossen, ikke sant? Ja, det stämmer. Detta är första bossen. Det är det. Och då ska vi slåss mot Kenneth Baker. Nej, jag kan inte. Vem är Revolver Ocelot? Du som kan väldigt mycket om storyn här. Ja, yeah. Och herregud, jag är så glad för att du är med i den här för din Oj. Shit. Han hade munmensen som bara det. Han har blivit lite torturerad. Bara lite. Och så har han massa såna där violinsträngar runt sig. Eller vad det nu är. Bass-strenger. Det är lite, de är så jävla tjocka. Ja, sant, ja. Det är sant. Så egentligen så vill de bara spela ett bass. Det är det egentligen. Ja, det är en enklare lyst. Det är nej, jag tror vi bara droppar den joken. Jag klarar inte att dra längre. Han vill ju bara spela bass och så hamnar han i klistret. Men vem är Revolver Ocelot, Mattis? Ocelot, det är väl den originale bad guyen. Han ser vi röret till här. Oh. Han heter Revolver Ocelot för han har en revolver. Och jag syns faktiskt vi ska jag har väldigt lust att se på den cutscene där. Det har jag. Jag syns vi ska göra det. Ja, jag har egentligen lust att göra ett undantag. Jag har lust att se. Det är grejt att vara lite selektiv och se de cutscenes som vi vet är kule. Ja. Jag husker vad det heter den mannen ser ut någonstans förresten.
Altså, du kan basically sitte og lese i tandem med... Vil du prøve? Ok. Da må jeg skru opp litt. Ja. Og så... Skal du sitte med ryggen til? Ja. Fuck sound. Valver. Og nå spinner han geværet. Og så er kameraet nærme ansiktet mens han gjør sånn, så sier han også lov. Oh my god. Bare vent, du. Vent nå, det kommer nå. Om jeg hører. Der kom den, ok? Jeg må høres første, så kan jeg resten. Ok, nå... ja. Jeg må bare høre. Waiting for you, Snake. Solid Snake. Yeah. To see if the man can live up to the legend. Wow! Og så begge samtidig. Wow! Og så, vent. Beste kommer nå. For dere som ikke ser på, Mattis sitter med ryggen til og ser ikke hva som skjer. Ok, ok. Is the greatest handgun ever made. The Colt Single Action Army. Six bullets, more than enough to kill anything that moves. De stirrer veldig intenst på hverandre, altså, uten å si så mye. Seksuell frustrasjon. Why they call me Revolver. Og det var egentlig det. Wow! Men det er ikke det. Wow! Det er ikke det verste, det kommer mye verre ting. Jeg kan... Ja, men altså, det er hvertfall en smakebit på at du kan det manuset mer eller mindre uten at... Altså, igjen, Mattis sitter med ryggen til i studio her, ser ikke skjermen, og ja... Skryte materialet. Jeg er utrolig imponert. Bare så det er sagt. Og fighten får du se i neste episode, kanskje, når vi gjennomfører. Ja. Ha det bra. Ha det bra. Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut dagens episode av Kanskje jeg gjennomfører. Legg gjerne igjen en like på videoen eller en kommentar. Del gjerne videoen med vennene dine, så flere får vite om Kanskje jeg gjennomfører. Og hvis du ikke har abonnert på kanalen, så synes jeg det er veldig fint hvis du gjør det.